kemarau. Sumur-sumur kering, dedaunan gugur bersama ranting. Hanya mata air, air matamu ibu, yang tetap lancar mengalir. Bila aku merantau, sedap kopior susumu dan ronta kenakalanku di hati. Ada mayang siwalan memutihkan sari-sari kerinduan. Lantaran hutangku padamu tak kuasa aku bayar. Ibu! Adalah gua pertapaanku. Dan ibulah yang meletakkan aku di sini. Saat bunga kembang menyerbak bau sayang, ibu menunjukkan ke langit, kemudian ke bumi. Aku mengangguk, meskipun kurang mengerti. Bila kasihmu ibarat samudra, sempit lautan teduh, tempatku mandi, mencuci lumut pada diri, tempatku berlayar, menebar pukat dan melempar sauh, lokan-lokan, mutiara, dan kembang laut semua bagiku. Kalau aku ikut ujian, lalu ditanya tentang pahlawan, namamu ibu! Yang kan ku sebut paling dahulu. Lantaran aku tahu, engkau ibu dan aku anakmu. Bila aku berlayar, lalu datang angin sakal, Tuhan yang ibu tunjukkan padaku telah kukenal. Ibulah itu, bidadari berselendang biang lala, sesekali datang padaku, menyuruhku menulis langit biru dengan sajakku. Baiklah, saya akan bacakan puisi yang kedua. Silahkan backsoundnya dimatikan aja. Puisi karya Muklis Muarif dengan judul Bunga Bangsa. Aku menyebutmu bunga bangsa. Di atas segala yang tumbuh di bumi, tempatku berpijak mencari sebongkah tanah untuk bertanam jasa di kuburan pahlawan yang mati akibat perang. Memastikan agar segala yang gambut harus tetap lembut, tidak panas walau terbakar, dan tidak hitam walau sudah menjadi arang. Lalu, siapa yang merangkak membawa tombak atau sebilah bambu kala itu? Diam-diam merapal jalan tikus, diam-diam menghitung kematian saudara-saudara setanah asal, diam-diam menapung dengan meminta berkah kepada Tuhan, atau diam-diam menggali lingkar kubur untuk dirinya sendiri. Aku menyebutmu si bunga bangkai. Sebab aku berjalan mencari sejarah, memutuskan otak supaya hadir di zaman itu. Zaman di mana ada sebuah pemikiran yang menyatakan bahwa petinggi memegang tanggung jawab moral bagi kesejahteraan putra. Atau jika tidak, zaman di mana mati adalah pupuk untuk cucu. Ditanam akal dengan aman di masa mendatang, mengulik kenangan demi kenangan pahit tahun Indonesia muda. Tapi kenapa selaput mataku tak henti menangis mengingat jejaran nama pejuang di papan nisan, saat ini meninggalkan sebuah pesan agar melanjutkan perjuangan dengan catatan yang tercantum pada prasasti dinding Museum Sumpah Pemuda, mengakui diri sebagai putra-putri Indonesia, memakmurkan, menguburkan negeri ini. Tapi malah disantap sendiri. Alamak!
aku menyebutmu di tahun tua, tahun di mana Bung Somo sedang mabuk dengan mahasiswa yang lapar akan gagasan. Tidak hentinya aku memanggilmu bunga bangsa, setelah yang berkarat di tengah pelapukan menjadi infeksi, menimbulkan luka penuh darah, penuh nanah, tapi tak setetes pun ingat serpih tangis para pejuang pernah memberi amanah. Aku tahu setelah pertikaian sudah tak dapat terelakkan, bunga bangsa semakin layu, tanah asal semakin mengering. Semua yang sakit semakin sakit dan merangkak semakin terkulai sebab tak tahan menahan derita. Maka saat ini aku sebagai putra-putri Indonesia yang tak hanya sebatas mengakui tulisan di dinding dengan museum tua bahwa sembah sujud dari penerus putra-putri hari ini adalah bagian dari orang-orang yang sadar akan sumpah. Terima kasih.